Nk'ubu tuza kuvana, ndababajije, twofuta ubu bushikiranganji bw'amazi meza, amasoko ntangangufu n'ubutare n'agataka, Abarundi boba bahomvye iki? Muce munyereka ico baba bahomvye. Nka twebwe Regideso yokora, OBM yokora, AMER yokora, ubushikiranganji butabaho tukabufuta, kuko ntaco bubereyeho. Ubu no munsi tuvaho ducanye amahandi, twariko ubutare bwa titane buri mu Kiruhura, bajya mu Cibitoki, twasanze n'iryovu ni ubutare gusa. None ntuze 87%, mwumva ivu ryose atari ubutare? None dushobora kuvuga gute ko Uburundi bukenye bufise umurima nk'uwo? Aho ni hamwe mvuze, hose nagiye ndatembera ndaba, nararavye ubutare bw'icuma dufise mu Kibago hariya, mu ntuze, mu Makamba, Kibago, Ibukinanyana, Igitega, Iburaza, Ibutihinda muri Muyinga, kuri fer gusa. Ndavuga, none kwiki tuvuga ko dukenye inzahabu? Intara nagiye nanjye nambaza ikibazo nti: mbega amahera n'igikorwa, hatanguye iki? Ibyo byose ntihatanguye amahera. Uwo mwaka ari umwaka twavuze yuko ari wo gutangura rwa rugendo rugana mu 2060, igihugu giteye imbere. Kugira ngo dushike kuri irya mbona kazoza, twarabanje turaraba yuko dufise ibyangombwa byose bishoboka kugira ngo Uburundi butere imbere. None gatuze hakenewe imoteri zihe kuri vase communicant? Ugaca uvuga ko amazi, abenegihugu ntibagira amazi yo kunywa. Kubera iki? Irya chapitre yitwa vase communicant mwarayibagiye, nayo mukizi ko abantu benshi narabonye ntibigira bibuka ivyo bize mw'ishuri. Kubera iki? Benshi bize barondera impapuro gusa ziri gusa atakirimo. Nico gituma abantu benshi batirisha mu mashuri, batirisha kuko arondera urupapuro gusa ngo ruzomushikana kurya ivyo igihugu ataco yakoze. Uyu munsi ni umunsi mwiza, umunsi turamutse duhura na mwebwe mugize ubushikiranganji bw'amazi meza, ubutare, amasoko ntanganguvu n'ubutare n'agataka, kugira ngo turabe icyo twokora, ibyo tumaze gukora, kuko ibyakozwe novuga ni ko ari nko gukora umwimenyerezo, turabe yuko bishoboka. Mumaze iminsi mwese mukurikirana, n'abenegihugu bose bakurikirana, ko uwo mwaka ari umwaka twavuze yuko ari wo gutangura rwa rugendo rugana mu 2060, igihugu giteye imbere. Kugira ngo dushike kuri irya mbona kazoza, twarabanje turaraba yuko dufise ibyangombwa byose bishoboka kugira ngo Uburundi butere imbere. Tubanza kuraba umutahe Imana yaduhaye, ariryo tunga kama, dusanga turabifise. Tuti: mbega ababikora bobo turabafise? Abokora? Dusanga Abarundi n'abakozi. Tuti: mbega igihe ho twabikora, turafise aho dushorera? Dusanga turafise aho dushorera. Ni ukuvuga yuko twasanze ibintu byose birakwiye kugira ngo Uburundi butere imbere. Abantu benshi bahora bavuga ngo ntibikwiye, ngo iyo batagira amahera. Nanjye nambaza ikibazo nti: mbega amahera n'igikorwa, hatanguye iki? Ibyo byose ntihatanguye amahera. Rero ubushikiranganji bwanyu. N'ubushikiranganji abenegihugu bose bahanze amaso, nibwo bushikiranganji mutima w'ubutunzi bw'igihugu, ni ubushikiranganji mutima w'ubutunzi bw'igihugu. Mugabo uravye Uburundi kuva aho bwabereyeho, uca wiyumvira uti: "None iryo tunga ririho ku vy'ukuri?" Ni mwebwe abenegihugu baraba, kuko Uburundi burafise umurima butegeza kwikorako, umurima weze. Ubutare ni umurima weze Abarundi bategeza kwikorako. Ntivyumva vyokumvikana ingene dufise umurima weze, hanyuma tugaca tuvuga ngo turakenye kandi dufise umurima weze. None habuze iki kugira ngo uturamire? Maze iminsi ntembera ndaba ibijanye n'ubutare mu gihugu. Je narumiwe kweri, sinshobora kumva igituma dukenye, narumiwe. N'ubu mwarabonye uwo mperuka gutuma ko ntiyora ivyo bivu biri ngaho, bizane hano turabe, tubironge, turabe. Sanga ahubwo ivyo bivu ni ubutare gusa. Twariko turaba ubutare bwa titane buri mu Kiruhura, bajya mu Cibitoke, twasanze n'iryo vu ni ubutare gusa. None tuze 87%, mwumva ivu ryose atari ubutare? None dushobora kuvuga gute ko Uburundi bukenye bufise umurima nk'uwo? Aho ni hamwe mvuze, hose nagiye ndatembera ndaba. Nararavye ubutare bw'icuma dufise mu Kibago hariya, mu ntuze, mu Makamba, Kibago, Ibukinanyana, Igitega, Iburaza, Ibutihinda muri Muyinga, kuri fer gusa. Ndavuga: "None kwege tuvuga ko dukenye inzahabu?" Intara nagiye nazungurutsemwo ni intara nyinshi, muga muri byose cyantangaje, mu Burundi hariko himba ubutare amakoperative arenga 200, mugabo Uburundi bwinjiza zéro. None amakoperative ariko arakora, ntariko arakora? Kuko nimwaheza kumbwira ibyo mwakoze mu minsi 100, duca tutangura kugira ikiganiro rero, twimbe neza mu mizi, turabe, duce tuva aho twihaye ikirangaminsi, tuba tuti: "Ubu tugiye gukora 1, 2, 3, 4." Vyase duce tuba tuti: "Iyi minisiteri tuyifute, abenegihugu ntibayikeneye kuko ntaco bazoba bahovye." Ubu maze iminsi mbaza nti: "Mbega ubu bushikiranganji nk'ubu tuza kuvana?" Ndababajije: "Twofuta ubu bushikiranganji bw'amazi meza, amasoko ntangangufu n'ubutare n'agataka, Abarundi boba bahovye iki?" Muce munyereka ico boba bahovye. Nka twebwe Regideso yokora, OBM yokora, AMR yokora, ubushikiranganji butabaho tukabufuta kuko ntacyo bubereyeho. Ubu no munsi tuvaho ducanye amahani, tuvaho ducanye amahani, kuko iyo nzu itegereza kubaho. Ikigira kabiri bahanze kw'amaso abenegihugu, Abarundi n'abakozi, Abarundi n'abakozi. Hageze rero ko bakora kugira ngo batunge, barakenera amasoko ntanganguvu, barakeneye umuyagankuba, barakeneye igitoro. None ni gute abenegihugu barabironka? None batabironka, wumva tuzoshika kuri rya hangiro? Mu Burundi nasanze dufise amazi menshi, tukagira inzuzi, tukagira n'imitumba. Ni ukuvuga yuko amasumo aruzuye, umuyaga nkuva mu masumo, amasumo aruzuye. None hoba habuze iki kugira ngo turonke uwo muyaga nkuba kandi amasumo yuzuye? Igitoro. Kigurwa n'amadevize. Amadevize yobura gute dufise inzahabu, dufise coltan, dufise cassitérite, dufise? Ayo madevize yobura gute ko tubifise? Ivyo dushora, ninde yosigura ingene tagira amadevize dufise fer, dufise or, dufise coltan, dufise terres rares, dufise ivyo vyose, tubifise cuivre dufise, ugaca uvuga ngo wabuze amadevize? Ivyo birabaho? Ndavuga yuko amasoko ntanganguvu ategerezwa kubaho. Abenegihugu murazi, amazi ni ubuzima. Burundi dufise ibakwe kw'amazi y'Uburundi yose upfa kwiyimbira mw'iriba, amazi ni meza, ntakeneye guhingurwa. Vyoshika gute ko abandi barinda kuyahingura mu mahinguriro baronka amazi, muga wewe ugenda gusa ugatunganya hariya kw'iriba, amazi agaca aza arisesa? Umunsi umwe mu Kayanza niho natangariye, ngiye kuraba irya ntuze hajya bamininira rya amazi mu Kayanza, hama bakambwira bati amazi ava mu kibira. Muravye centre Kayanza hiri naho ikibira kiri, hanyuma nsanga iyo baminina ntibaminina nashika na 40%, nka 60% yaca yisesa yigira. Nca mbabazwa n'ingene nayo ariko aragenda batanayavomeza n'imirima. Nca mbona yuko mu Burundi tudakeneye ibintu vyinshi kugira amazi akwira igihugu cose. None ko mu kibira ariho hejuru, nko mu bushikiranganje abaraba ivy'amazi, sinzi ko vases communicants bakivyibuka, boca basubira nko mu wa 8 kuvyiga. None gatuze hakenewe imoteri zihe kuri vase communicant? Ugaca uvuga ko amazi, abenegihugu ntibagira amazi yo kunywa. Kubera iki? Irya chapitre yitwa vases communicants mwarayibagiye, nayo mukizi ko abantu benshi narabonye ntibigira bibuka ivyo bize mw'ishuri. Kubera iki? Benshi bize barondera impapuro gusa ziri gusa atakirimwo. Nico gituma abantu benshi batirisha mu mashuri, batirisha kuko arondera urupapuro gusa ngo ruzomushikana kurya ivy'igihugu ataco yakoze. Nico gituma bashitse ku kazi bashika bicara, ntabona ico akora n'ico adakora, yicariye uko. Abenegihugu bakeneye amazi meza kuko n'ubuzima. Ibi bitatu vyonyene birerekanye yuko ubushikiranganji ari wo mutima. Nuvuga bushatse ubu nyene, mu myaka itarenga 5 Uburundi bwaba bwashitse mu 2060 unywa amazi meza, ingwara zibaye, amadevize urafise, uca wubaka ibitaro vyiza vyiza, urafise abantu b'incabwenge bakora ibintu, nta na kimwe twobura. None rero uno munsi twaje kugira ngo turabe uwo mwimenyerezo, ico mwakoze, duheze turabe ko abenegihugu ubu nyene twoja kubabaza aho cava ngo nivyo akatwara karose, kuko bijya muvuga ngo mwicaye mu biro, nta na kimwe muba mukoze. Mu minsi yeze naho mbona batanze amanota mu bushikiranganji, nkazabona ubushikiranganji bwarose 90%, nkarondera ico abenegihugu baburose ko kabura, ngo naratonze ku kazi. Wari utonze uri umu consultant. Abantu baratonda ku kazi ari aba consultants ba ONG y'inaka, ukamubona ngo yatonze ku kazi. Kugira tumenye ko watonze ku kazi, tubona résultat mu benegihugu. Dushike mu 2060, dutegerezwa guhindura ingendo, dutegerezwa kumva ko dutegerezwa gukora ibikorwa bifadika, kuko irya foto mbere rero burya turiko turayikora, ifoto yo mu 2060 twerekana ingene Uburundi buzoba busa. None iyo foto tuzoyishika ataco twakoze? Ntivyikora. Inzu uvuze uti je nshaka mu 2060 nzoba mfise inzu nziza, urayiraba mu maso ugaca uvuga uti kugira ndayishikire nokora iki? Ugaca uja ku kivi ukayubaka, ugaca uvuga uti ya nzu ndayishitse. Kuyishitse ko hakiri kare, ugaca ugira umunsi mukuru. Natwe rero murumva yuko mpereye ku gusuzuma ku bushikiranganji, mutima w'ubutunzi bw'igihugu. Nimuze musubire kuvuga ngo finance ni mu mutima w'ubutunzi bw'igihugu. Kugira muje kumusaba amahera, mutegereza kumwereka twazanye angahe. Mbere nibaza ko ubwo bushikiranganji bwanyu nibwo bwa mbere twari dukwiye kuvuga tuti: "Ntimubahe n'ifaranga rimwe batatweretse ayo bazanye." Bahaye andi maministeri, bikazoca bigenda neza.